Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon. Khatkhati naka checking along raikom saikhi atum pen Burmese supari kenep ponlong. Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati Police naka checking along kaike ason keton kelang pon ahut Burmese supari mate supari akreng kenep ponlong. Sonsi kachingnangchek driver amen Sanidu Islam, arta ningkan 26 lapen arong Borpeta pusi pangthek pon. Adunthu LPT truck bearing registration number NL01AD6989 pusi pangthek pon. Bokajan pen Sangkuri Bey, Karbi Anglong News. Jaipong along Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA asong atum pen ingdeng 7 mahang kethek arni ketalon pon. Rong asar pu prekjam akhei tin along sitame do. Lapen hako ahut lammet kuru lapen lamkuru, hirjirpo, hirbangpo atum sitame tokpon. Lapen isi arong jongsi chokimlo pulotangte rong ahavar alongri longpat cheraikomji aphan mek langno, no langno, kanghu kanghi, nongno kapavedetji aphansi rong asar pu hokponlo. Sonsi bangso Rong Asar Amei ingdeng 7 amahang kethekpon along Jaipong pathu aklam alongsi katalon asai dengponlo. Bangso amei along KARA asong along ameiphu kongchunbang lapen penang an rong asar atum sitame chetongdun lapen man kedo alohi aman pen sitame chetongdunlo. Lasonsi Arkoi niphai 5 arni ingdeng 7 Karbi Anglong Rong Asar Amei mate thihek pen KARA asong atum kedamtang 2016 aningkan KARA asong amahang pathekponsi penang 2023 aningkan anke ingdeng 7 kechok an nangkelesi pini Langhin ahavar amei atum pen chepaterpiponsi Jaipong pathu aklam along amahang kethek arni talonponlo. Labangso ajaimek along alohi aman pen Langhin VDC Chairman Birsing Timung, West Karbi Anglong KARA meiphu Dhonsing Teron, East Karbi Anglong KARA meiphu Harsing Ronghang lapen ongdung rong asar lapen kethe kiding atum lapen basapi atum sitame chetongdun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Nelitum dak isi amei padopon nangkok lapulo. Karbi Anglong Rong Asar Amei Langhin aro pen Phaikuni niphai 5 Langhin aro amahang patheklo, lasi pining pen anke ningkan 7 angdeng le-etlo. Lasi pini laso abangke jointly matlo la Langhin aro Karbi Anglong Rong Asar Amei laso ingdeng 7 amahang thek pen lapente nelitum KARA rong asar atum laso achiklo jonvang amei laso misi pachikuplok, pachikuploksi pini nelitum amei padopon. Tangte pini nanglitum ingdeng 7 katalon ponlong than phli karkli pon tame padopon ma? Oh, kalang. Lasi athema itum ke Karbi mate Honghari Charki Chuphi asong atum akhei pinak tema. Lasi nelitum abang ta ke than thili, lapente charchung charchak, ene Hemphu Mukrang, Yorsnja Jola lahai ke tai nelitum tirchen ponlo. Kopipi athan jongsi pini kepon ik ne? Nelitum pini abangke Hemphu Rasinja Mukrang dolo, lapente Konglong athan dolo, Arnam Pharo dolo, Ganesh Than athan do, arjo, lasonsi nelitum thok pon jir pon. Lasi laso kethok kejir pon along abangke ubun ubun kan tame mesen pensi nelitum chetheklong. Te pini bangko-an arong asar te nangtum along nangchetongdun? Pini abangke ahokpet ke nelitum Langhin angkang arong asar atum abangke adon, arong tin dolap nangji pulo setame isi akos mane kopi pen kopi none mane chetong an nangji apot chetong idal. Lasi pai rong 20 arong asar chetonglo lapente dak ikon mai ta bang 300 phli ke arong arat pen chetong. Taralangso Kajir Ronghangpi akumlin along ta kachikimo pon. Matijong niphai 5 arni adap porphai 10 pen Taralangso Kajir Ronghangpi Memorial Park along kedo Kajir Ronghangpi akumlin aphan mir alek kevek lapen milur kaiponsi sai pangcheng ponlo. Lapen det Kajir Ronghangpi aphurkimo aputhak chethan chimung amei sitame pedo ponlo. Labangso along kachetongdun Padma Shri Dhoneswar Ingti, KLA kongchunbang Joysing Tokbi, ACF Pranab Terang, ACF Bibison Tokbi lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi sai pachun ponlo. নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। আজিৰ দিনটো খুব আনন্দৰ দিন, আজি শুভ দিন, কাৰণ কাৰ্বি সমাজত এটা প্ৰবাদ আছে, কাজিৰ ৰংহাংপি। কাজিৰ ৰংহাংপি আচলতে হক ৰংহাঙৰ ছোৱালী হয়। তেখেতৰ দুজনী ছোৱালী আছে। ডাঙৰজনী হৈছে, আৰু সৰুজন চবচে সৰু হৈছে কাজিয়া ৰংহাংপি। ডাঙৰজনীৰ নাম হৈছে কাটিং ৰংহাংপি আৰু সৰুজনীৰ নাম হৈছে কাজিয়া ৰংহাংপি। আৰু কাজিয়া ৰংহাংপি খুব ধুনীয়া ছোৱালী আছিলে। তাৰপাছতে তেওঁ ইমান ধুনীয়া আছিলে যে পৰীৰ নিচিনা আছিলে চেহেৰা পাতি। এদিন পৰীসকল আহিছিলে ঘৰৰ পৰা গা ধুবলৈ। তেওঁ দেখিলে, তেওঁৰ সৌন্দৰ্য দেখি পাই তেওঁ লৈ গ'ল আকাশলৈ, স্বৰ্গলৈ। তাতে 24 বছৰ থাকিলে বুলি ক'লে। তাৰপাছতে তেখেতৰ ভগৱানৰ যিটো শক্তি, মৰা মানুহৰ পৰা জীয়াব পৰা তেনেকৈ শক্তি, তেনেকৈ পাৱাৰ পাইছিলে। তাৰপিছত নামি আহিলে যেতিয়া হকৰাঙৰ বুঢ়া, মানে ল'ৰাটো, খয় ৰংহাং, তেখেতৰ শত্ৰুৱে তেওঁক মানে মাৰি পেলাইছিলে। তেতিয়া সেই কথাটো শুনি পেলাই স্বৰ্গৰ পৰা আহিলে। তেখেতে কাজিয়া ৰংহাংপিয়ে তেওঁৰ ভগৱানৰ যিটো শক্তি, যিটো প্ৰদান কৰা, সেই KSA Bokajan District Committee atum pen aron ri pen parking kepangni aputhak SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Matijong niphai 5 arni Bokajan SDO Civil arideng KSA Bokajan District Committee atum pen Khatkhati Lahorijan angkang malom aron ri pen parking kangpu pen aputhak pinpur alo pi pajirdamlo. Lasonsi lapuson aron ri pen parking kangpupon atum aphan inghap-et nangji pusi KSA Bokajan District Committee atum pen hangponsi Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pi pajirdamlo. Lapen labangso aron ri pen kangpu parking inghapponpe pulote thedung kachesong dengpon nangkokpo puta KSA atum pen ningjepon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. To aphrangsi nangtum machine aphan kardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee pen nelitum ladak Civil SDO along nelitum memorandum kipi nangkok alamthe abangke lapuson helo, je la Khatkhati Lahorijan along haladak parking ba tangte la gari kepasang adim, haladak abang NOC ma tangte la document avepin pensi alanglitum abangke lapuson parking chokhulisi haladak khulilo. Lapen haladak penang an atum abangke labangso NOC ma tangte council pen alo dolo. Setame adhek atum abangke labangso document avepin pen ba tangte haladak taxation atum pen haladak la kopilo, NOC ma tangte kagos avepin pensi labang adhek atum abangke asuk atum ta ho, ba tangte Raju parking atum ta ho pu lahai atum abangke lapusonsi dolo. Lasi nelitum pini labangso lo nangtum aphan kethan nangtum abangke lahenlo je haladak jongsi lapuson illegal pen lapuson parking nangdobom pulo tangte, ba lapuson jongsi arji keding sitame sulibom pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame revenue thangta ledamdepin pensi alangtum abangke lapuson gari sitame pangni repo ma tangte lapuson akaprek kaprek atum sitame avarsai cho-en repo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen akehang abangke lahenlo, ladak abang akenangsot abangke ingkir nangji. Jongsi document, proper document ave pulo tangte la ladak nelitum aphan la nangpaklangponji long throksi nerkep ne do. Lasi lalo jongsi document kavepin along pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum vang pensi alangtum pen labangso a-parking lo an abangke ingkirpon nangji pusi nelitum hangponlo.